Bol Makuei guɛy jɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ bɛ rɔɔdɛ ŋɔam piny kiɛ bɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan dɔ̱ŋ guiy yɛ kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Bä kam yɛ kɛ läär kɛ thok nɛn ti naath kä ti bi dun wanɛ mɛ ɣöö nɛnɛ Padiŋ Payam ëë danɛ ci former commissioner Nyirol County rɔɔdɛ wä la̱th thi̱n ni Bol Makuei kɛnɛ nɛɛkɛ tëë wɛr wɛr ɛ kɔn. Ca kɛ wä jɔɔc piny mi nan kɛ run waŋ ɛmɛ ɛn täämɛ ci duɔth ni ji̱ SPLM-IO thi̱n kui̱ Nyirol kɛɛliw ɛn täämɛ ca la IO kɛɛliw. Thilɛ ram mi bi rɔɔdɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ raan kumɛ. Läär ɛmɔ bɛ jiɛɛn kui̱ Nyirol kui̱ ɛmɛ ɣän bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiɛɛn bä wä gua̱a̱r tɛ̈r kɛ ko̱r thi̱n ba ka̱m yɛ kɛ news in kɔn ɛ la bi rɛy ti la news ti tɔt ti ci bum wä lɔ̱ŋ ala ɣöö nɛnɛ thil mi di̱n dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ rɛydiɛn ɛlɔ̱ŋ. Excuse me. Ko̱r rɛy dhɔaaran kä Uror County jathin ɛn täämɛ kä Pajut. Ɣän bä yɛ la̱r mi naan dɔ̱ŋ la rɔɔdɛ ɛn täämɛ kä ɣöö jɛn cia wur mi la cualɛ Gäräŋ Ateny Aliɛɛr cia jɛ nɛn cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ mi naan tɛ nɛy ti ca play yɛ kɛn kä social media. Ruac naan latdɛ kac jɛ ruac naan ruac ni kä Pok Tap. Ruac ni kä Pok Tap cɛ ruac kä ŋa̱t kä cɛ ruac kä rɛy lɔɔkä kä Uror County. Mun lɔɔkä mi naan mi ci wur naan cualɛ Gäräŋ Ateny mi cɛ wä ruac thi̱n. Dee yɛn ɛ ŋa̱c kä social media ɣöö rɛy lɔɔkä ca jɛ käp ɛ kumɛ. Thilɛ ram mi dee wä ruac rɛy muɔ̱ɔ̱n lɔɔkä mi naan ɛ däär yɛn nɛn mäni det tin kɔn jäl kä kɛ dee kä dee ri̱c jiön ɛnɛ rɛy lɔɔkä. Rɛy lɔɔkä mi naan ma ruac nɛy kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ thi̱n. Ŋäc nɛy ɛ kɛɛliw thilɛ kɛl mi dee nɛy lar kä ɣöö nɛnɛ ci nɛy dee kui̱. Min bä kam yɛ ko̱r ŋuɔ̱t ɛ rɛy dhɔaar ɛn täämɛ kä Pajut jathin ɛ wi̱n mi cɛ rɔɔdɛ käp ɛn gua̱a̱th mɔ cärɛ ni kɛ muɔt thilɛ mi ŋuan. Thilɛ diit mi nyuur kä thilɛ ŋu cäŋ ni rak ɛnan cɛ rɔɔdɛ kueth. Cɛ rɔɔdɛ käp ɛn kui̱ mɔ lakin detail kɛ ciɛ news kɛ bä kɛ kam yɛn ɛ walɛ. Mi ni ɣöö min ŋa̱c yɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ mëë tɔɔdɛ thiaŋ ɛ cia nɛn thiaŋ tɛɛkɛ ti bi ruac ɛn täämɛ ti a käp thi̱n thiaŋ. Ɛ kɛn gaarä kɔn diɛw ɛ bi ruac walɛ kä social media kä General Ŋɛm Ŋɛm Nyama Lual. In kula Marial Gatluak mi la nɛn yɛn mi la muɔ̱ŋ kɛ ŋuɛ̈tni kɛ dicni kɛ. Guɛc jɛ walɛ bɛ te ti bi ruac nhiamdɛ walɛ kɛ wä ki ruɔ̱n waŋ mɛ kɛ gua̱a̱th mɛ. Te ca käp thiaŋ kɛ ko̱r ɛ thiaŋ bia yɛ ŋa̱c wä SPLM-IO freedom fighter ka thi̱n bum kɛ kä tekɛ ko̱r. Ka thi̱n ɛn täämɛ ka ko̱r ɛ wi̱n mi ɛ yɛ ca kaŋ min kamɛ yɛ gɔaa wä yɛ ca kaŋ ɛn pec. Ɛ yɛ ca kaŋ ɛn pec. Mi bä mi wa yɛ la̱r yɛ kä wa yɛ la̱r yɛ ci wa yɛ dhɛ gɔɔŋ ni walɛ ɛn ram bi bɛ raar nyɔk kä kɔmɔ. News ti kɔn bä kam yɛ bä kɛ bɛ yɛ jiök ɣööc kɛn kɔn la thuɔɔk. Thilɛ kɛl mi bi nɛ yɛ gɔŋ mi bi nɛ yɛ naŋ mi ci muac jɛn. Nɛ kɔn ɛn täämɛ tekɛ ko̱o̱r rɛy lɔk mi nan ca dee käp kɛ käp nan cɛ dee tuɔɔk. Lakin dee käp ɛ puc mi ci ji̱kɛ mi cikɛ tekɛ mec kɛlɛ kɛn kärɔɔdiɛn lakin kɛn kɛ tekɛ mec kɛlɛ kärɔɔ. A ŋuɔ̱t ɛ mi bum kɛ ɛn täämɛ puɔ̱nydɛ SSPDF. A guɛy jɛ ɛn täämɛ. A bɛ jɛ mäth kɛ kɛ. Bɛ jɛ mäth kɛ kɛ ɛn täämɛ guɛy jɛ ciɛ ca jɛ bi muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛn. Ta̱a̱ guɛy ɛn täämɛ kä ɣän i̱ ɣöö ta̱a̱ kä news thilɛ mi di̱t mi dee lat ɛlɔ̱ŋ mi dee rɛ tɛt kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ko̱r bä wäl wäl bä. Kuɛ duɔ̱p ɛ dɔ̱ŋ dee rɔɔdɔ ri̱t jɛn i̱ walɛ mɔ lakin min ŋa̱c yɛ gɔaa bä ka̱m yɛ ba jiök ɣöö nɛnɛ bɛ jɛ kɛ kɛ ɛ mäth. Ka ko̱r ɛn täämɛ kä nɛ kɔn wi̱n mi thok cieŋ. Läär in dɔ̱diɛn ba ka̱m yɛn i̱ tin kɔn dɔ̱ŋ la ji̱ dhuaar tin kɔn la ji̱ Greater Lɔw kɛɛliw ɛn täämɛ cia ɣac ɣöö cia ku joc kä Nyirol. Kuɛ rɔ̱dun nyɔk kɛ mat bia jiɛɛn bia wänä thok cieŋ ko̱mi nan ci tuɔɔk ɛn täämɛ ji̱ duɔw ca la̱r yɛ pan nɛ jɛ kɛnɛ pan ɛ ɣöö nɛy ti kɔn ca bi kɔn tekɛ dup. Ti kɔn tekɛ Duk County kɛn pa̱nykiɛn cikɛ la nɛy ti dɔ̱ŋ ca ɣɔr ɛ kumɛ kɛn ni kä caapkiɛn mäni detkiɛn mäni ɣɔɔkiɛn. Ɛn ko̱r ɛmɛ mɛ bia tɛɛr ɛ lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ kä Lɔw wek kɛ kuat i̱ dham mi ko̱r ɛmɔ cɛ nɛy ŋɔ̱ŋ kɛ ɣöö la ba nɛy bɛ näk kɛn i̱ kɛn nɛy kɛ juɔc kɛn wanɛ mɔ bikɛ jiɛɛn thi̱n mi ciɛ jɛn ɛ kä bi nɛy mun ɛmɛ bi nɛy ɛ päl. So a ruac mi ciɛ kɛn ɛmɔ la̱t kɛn jɛ ŋa̱k kɛn la̱t kɛn jɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ Puɔl Naŋ Pan kä kɛnɛ Puɔl Naŋ Pan dhɔr nan la cuali dhɔr la cuali Pok Tap. Kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ Puɔl Naŋ kɛ mi la cuali Gäräŋ Ateny Aliɛɛr mɛ kɛnɛ kä Pok Tap tekɛ dol pan. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ti lat kɛ pan ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn la ja̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱k ca ko̱r ca jɛ ŋuɔc yɛn nɛy ti kɔn la Lɔw. Especially yɛ ji̱ Wuror nɛy tin kɔn nyuur rɛydiɛn ti ca nyuɔth ti kɔn cɔl lual thil a nyuɔth kɛ jɛ kɛn tin kɛn tin. Kua̱rkiɛn tin dämɛ ni ɛmɛ la kɔc kɛ lɔcda ɛ ɣöö nɛnɛ ca lar ɛ ɣöö wuni ca kɔn pɛy kɛɛl. Ruac mɔ kac kɛ jɛ kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p nan go̱o̱r kɛ ni ɛ kɛn ɛ ɣöö bi kumɛ bɛ kulɛ bi jiɛɛn bɛ caap ti kɔn la caap lɔɔkä bɛ kɛ kulɛ bi näk kɛ thiriik ɛmɛ nan dɔ̱ŋ ca rialikä kɛn. Lakin min gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ canɛ jɛ liŋ yɛn caap tin diaal kɔn dɔ̱ŋ te rɛy dhuaar rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Ŋa̱thɛ jɛ ɣöö ji̱ Wuror diaal tin kɔn ji̱ Padiŋ ji̱, sorry. Nɛy ti kɔn la ji̱ duɔw diaal kulu. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ nɛy tɔ̱ ci kän cikɛ nɛɛkun. A yɛ ca kaŋ raan whether ɛ muɔthin walɛ ŋu kuŋ kua̱r kɔn ruac kɛ muɔthin in cikɛ dicni. Walɛ muɔthin walɛ ŋa̱ cuɔr jɛ lɛ päl tɛɛkɛ yanɛ tɛɛkɛ ɣɔɔkɛ tɛɛ detkɛ tɛɛ wat i̱ bä. Cɛ lɛ latdun nɔmɔ yɛn Nyabur Jiöni ko̱n nɔmɔ latdun yɛn gar la Nyabur Jiöni ciɛ lat gar ni te kɔn la gar kɔ kɔn gar ɣac ɣöö. Latdun nɔmɔ yɛn Nyabur Jiöni ko̱n muɔthin mi kuk wä muɔthin dɔ̱diɛn wuɔn. A jɛ lat nan kualɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ la latdun. Ram mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ cɛ ɣa̱c ɣöö cɛ jɛ go̱o̱r ci nɛ jɛ go̱o̱r wan mɔ ɣa̱c ɣöö bɛ te thi̱n. I̱ mi thiɛ kuäär la cɔal kɛ ɣa̱c ɣöö kɛn thilɛ kuäär. So a ruac mi ciek kɛn nɔmɔ cɛ kua̱r ruac mi gɔaa. Dee yɛ kam yɛ yɛn in diaal kɔn dɔ̱ŋ tekä SPLM-IO diaal mäni capkun kɔn tekä controller. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ nɛy ti kɔn la ji̱ duɔ̱w cikɛ wä kui̱ kumɛ amäni ɣɔɔkiɛn amäni jiɛnkiɛn. Mi wi̱i̱ jiath wä nɛn mi la jiath duɔ̱w duɔ̱cni amac cu yɛ päl. Nɛmɛ dee yɛ kam yɛ yɛn diaal kɛ tɛn te riet ɛmɛ kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ ba bi kam ni yɛn te tɔɔt ɛ tɔ̱ kä ɣöö nɛnɛ lo̱wä riet ɛnan ca lat dɛ Gäräŋ Ateny Aliɛr ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ guic ciɛ dɔ̱ŋ la wa thuɔ̱k kɛ ɣöö yɛn ciɛ mani Nuäär la lɔcdun ɛ mal jiääk ɛ mi duŋ tiit. Bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ gaat kɔn ka ko̱r ɛn täämɛ kä Pajut thilɛ gua̱a̱m mi ca kɛ wany thi̱n. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ wany kä Pajut. Soon bia kɛ nɛn ɛn täämɛ tɛk ti bi bɛ raar ti news ti gɔw ti bia liŋ ɛn täämɛ kɛ wä ki̱t ɛ bee ɣɔ. Ni ɛn ɛ tëë thiaŋ gaat ɔ rɛydiɛn kɛ ti ca käp ka thi̱n ɛn täämɛ. Go̱rkɛ ni ɣöö bi ko̱r ɛmɛ kɔŋ thuɔ̱k ba kä bi nyuɔ̱th yɛ ba jiöt ti ri ka̱p kɛ kɛ thiaŋ ba bi lat ri kɛn kɛ thok yɛn. Ti ci lɛ lat kɔn kä ci lɛ lat ga̱r kɔn te gɔrɔn ba bi lat kɛ thok yɛn banɛ kɛ nɛn. Ko̱r ɣän wanɛ mɛ jathin thil mi ci rɔɔdɛ woc, lakin ko̱r mi te kä Padiŋ i̱ wän kä Panyaŋ kɛ li̱w ni mi ma yɛ la luaar ni mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Commissioner cɛ jiɛɛn i̱ wän kui̱ yiëër ni kä ni dhɔr na la cɔal i̱ Padiŋ kui̱ yiëër mi wä kui̱ yio̱o̱t kua̱c lɛ kui̱ bi ji̱ yio̱o̱t ɛ ruɔ̱ŋ bä ni walɛ bä mi wɛ känɛ cɛ rɔɔdɛ tit. Bi ɣa̱c ɣöö nan ti kui̱ yio̱o̱t bä ba yɛ ruɔ̱ŋ ɛn täämɛ bä bɛ kui̱ in gua̱a̱ bɛ ŋuac kɛ yɔm bɛ rɔɔdɛ ŋuam ni piny cärkɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ i̱ nyuɔn ba̱ny lar ni dan. So nɛ mëë kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ ba bä ka̱m yɛ ro̱l lan in di̱i̱t jathin. Dhɔr di̱i̱t ɛ ko̱n dhɔr mi kui̱ yɛn ɛn kuɛ ko̱ tɛɛr kɛ rɛw tɛɛr ɛn ɛmɛ kui̱dɛ kui̱ tɛɛr ɛn ɛmɛ kui̱ kui̱. So tɛɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t ɛn ko̱r di̱i̱t ɛ. Ani ɣöö wec gan dinäc jathin. A i̱ ɣöö bi ba jathin. Nuääri kɛn diaal ka thi̱n. Buɔ̱mdan ɛ buɔ̱mdan kɔn diaal ciɛ buɔ̱m ram kɛɛl. So nɛmɛ jɛn nan dɔ̱ŋ ba bä ka̱m yɛ cuarɛ riɛt Gäräŋ Ateny Aliɛr cuarɛ jɛ ŋa̱th ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ thuɔ̱k. Gaat kɔn kɛnɛ ko̱r thilɛ gua̱a̱m mi ca käp ɛ kumɛ thilɛ. Kumɛ mi tɛ gua̱a̱m bɛ käp ɛ jɔɔc. Lakin dämɛ mi ruac kɔn dämɛ kän ni jɔɔc. Ta̱a̱ bi ri̱n rɔɔdɛ ɛn täämɛ ɛn ko̱r ɛ kän kɔn ɛ ŋa̱c. Whether dɔ̱ŋ ba ŋuac ni ɛ jɔk ɛ kɛn ba kuɔl ɛ nyaŋ wä nyɔk ɛ bap jɔk. Kiɛ dɔ̱ŋ ba wä lɛl ŋu ko̱ min bɔk ɛn wanɛ mɔ. Bɔk ɛ kä pok tap ɛ wen ɛnɛ kɛn mi wa yuac kulɛ wä käp ɛn walɛ. Däk rɔ̱diɛn nyɔk jiɛn kal köp te riɛn däk bi nyuur däk wä yuac kä yuac. Dee rɔ̱diɛn bi nyɔk dee kɛ bi nyuur thi̱n dee na nyɔk jiök rɔ̱ kä Nyirɔl. Ca Nyirɔl käp yɔ dee kɛ wä räth dee kɛ wä nyuur kä wa̱a̱t. Yɔ ca rɔ nyɔk jiɛn dee kɛ wä wanɛ kä köp yɔ ca wal ka wä käp dee rɔ nyɔk wä thi̱n. Ala wä jɛn tuk juc nan kualɛ nän gaat South Sudan kɔn ca kap kɛn nɔmɔ. Lakin in täämɛ cɛ bi tuɔɔk. Ba kä juɔc kɛ bi ŋuan i̱ wuɔr yɛ ga̱a̱c yɛ ca ŋi̱i̱c. Bi ŋuan i̱ wuɔr yɛ ga̱a̱c yɛ dan. Wuɔr yɛ dan ɛ wur kɛ riɛk ga̱a̱c ɛ jɛn bi ŋuan i̱ jɛn. Min dɔ̱diɛn an bä ka̱m yɛ yɛn gaat Jɔŋlei tin kɔn la gaat Nuäärä diaal ni kä Pangak wänä kä gaat Ayöt bänä kä yɛn gaat Lɔɔkä. Tɛɛr yin mi ca lar mi nan jɛ wur nan ruac jɛ wur kuäär buɔw nan la bok pat duk pat diɛt. Cɛ jɛ lar cɛ Nuäärä kɔn jäl kɛɛl kɛ Kuɔl Manyaŋ jiɔcɛ kɛ jiɔc yɛn ɛ ɣöö tämɛ jäl yɛn kɛɛl kɛ Kuɔl Manyaŋ mi ci ɣöö jäl yɛn kɛɛl Kuɔl Manyaŋ tɛmɛ dee lar. Bia rɔ guic i̱ di̱n täämɛ. Kuŋ kin ca muɔth ni kuay lɛ jiön tämɛ ɣöö jäl yɛn kɛɛl kɛ gatdiɛn mi ca jäl kɛɛl kɛ gatdiɛn. Tɛkɛ mi dee nɛ lar yɛ wi̱c miɛn ɛ ɣöö nɛ dee yɛ nääk kɛn. Yɛn gaat Jɔŋlei tin diaal kɔn jɛ rɛy yɛ tɛkɛ kumɛ. Kumɛ da. SPLA wai ŋo̱o̱th, SPLA wai ŋo̱o̱th, SPLA wai ŋo̱o̱th jɛ mɔn. Ca yɛ wä nyuɔth yɛ cap kɛ mɔ ɣöö yɛn ci ni yɛ go̱o̱r. Ɛ ɣöö jäl yɛn kɛɛl. Ɛ ɣöö jäl yɛn kɛɛl kɛ kumɛ ɛn tämɛ ɣöö jäl yɛn kɛɛl kɛ wur mi la yɔl ŋa̱t ikä. Dee nɛ ji̱ kɛ Kuɔl Manyaŋ dee nɛ jɛ juɔc ɛn tämɛ. Dee nɛ jɛ yɔn mac. Dee nɛ jɛ duac mac ko̱ riet lar jɛ ma lar jɛ ko̱ ŋäc jɛ wen ɛnɛ ma thilɛ ram mi go̱o̱r kɛnɛ. Lakin cikɛ gaak kɛ Nuääri diaal a cikɛ gaak kɛ Nuääri min kulɛ gɔaa lɔ̱ŋ wen ɛnɛ kɛn ca bi kɔn la ca bi kuanykiɛn. Ca rɔ̱diɛn wä gun guan na kɛn ca rɔ gun guan kɛ ɣöö mi lar kɛn ruac kɛ ni thok yɛn wen ɛnɛ ca ji̱ wuror go̱o̱r. Nuääri kɔn la ji̱ lɔwri kɔn ya go̱o̱r kɛn gua̱a̱m kɛn ya go̱o̱r. Lɔwri kɔn cakɛ ni Kuoth ni mu lɔl ni mi. Kɛ dhor kɔn kul te Pajut kɛ Patuɛt kɛ Paŋu kɛ Paŋu kɛn diaal ma jek lɔw kä kɛ cikɛ ci Nuäärä ti kɔn. They will face, ba face kɛn yɛn tɛm ba bɛy ba jiɛ kɛn yɛn tɛm. Ko̱ŋ ɣac ɣöö bɛ kumɛ dhil jo̱o̱c kä bɛ wäk rɛydiɛn. Kä bi wi̱cä ri kɛ riet dan ɛ lar kɛ Kɔŋ Ram, late Kɔŋ Rambaaŋ, governor former late Kɔŋ Rambaaŋ kä defunct state ɛ kɔn. Ɛ lar jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ kui̱ ci nhiam duk ca riet thi̱n nɔ. Mi wɛ tekɛ du ram mi di̱t jiɛ. Ciɛ cɛ lɛ latdä. Yɛn gaari Nyabur jiök diaal mi gua̱a̱r rɛw bar walɛ kɛn gaari kumɛ ba ku juɔc ɛ gaari bi gaari kɛ ku juɔc. Ɛ mɔm ɛn juc jiɛn ɛ mɔm ɛn mɔ bial wä jɛ kɔɔr yɛn cɛ lɛ lat ji̱ ɣac ɣöö. Ku caapkiɛn cikɛ ŋuɔ kɛn bikɛ yiëth wee yɛ. Ɛŋu bia kul nyɔk liɛp ɔ thilɛ bia nyɔk liɛp. Ɛ kɛn ɛ kun ɛ kɔn la jiök wuni yɛn ɛ muɔthin a luni muɔthin la askiri cuɔn kɛ jiök wuni nɛ na na. Muɔthin bikɛ cuɔth kɛn ɛ muɔthin mi jɛn ɛ ci lo̱k muɔthin ɛ dɔ̱ŋ. Dee lo̱k dee bikɛ cuɔth kɛn ɛ dee. Ɛn South Sudan kuanɛ jɛ riɔp ɛ bä mäni turɛ. Bi wä lɔar ni ɛ puɔ̱ny nhial ɛmɔ. Thil ram kɛl mi bi lɛ lar ɣöö nɛ ɣän gɔ̱a̱r nɛ ɣöö nɛ mɛ. Nɛ mɛ ɛ kɛn kɔn go̱o̱r ɣöö bä bi kam yɛn täämɛ kɛ jɛ wä ki̱t mɛ. Kɛ news tin kɔn bä kam yɛ, bä kam yɛn ni walɛ mi wä ko̱r nan te rɛy dhuaar kä Pajut, kä Uror County mi wee wä thuɔ̱k. Bä kulɛ bä raar bä yɛ bä kam all detail diaal. Bä yɛ bi jiök cɛ rɛy cɛ thuɔ̱k nɛ ko̱r an cɛ thuɔ̱k nɛ ko̱r mɛ nɛ mɛ te kui̱ Nyirɔl cɛ wamɛ yɔr yɔr mɛ tɔr mɛ thil duɔr ca kɛ juɔc piny ni mɛ nan ji̱ kumɛ. Ca thilɛ mi ni wän thilɛ duɔr nɔmɔ, cɛ wee lik nɔmɔ thilɛ duɔr. Gatkiɛk Tul cɛ ca wä lor, ca wä lor a gaat kɛ before ca la lär ɛ commissioner ca wä no̱ŋ ɛ wur di̱i̱t mɛ rɔ woc ɛ. A bä bi nyuuth dhɔrɛ. Lakin cɛ jiɛn cɛ wä nyuuth luaadɛ mi te ni kä Panyaŋ thɔŋ cɛ jiɛn kut Bol Makuei wä nyuuth dhɔrɛ kä Panyaŋ. Lakin in da̱ŋ ni ɛn gua̱a̱c juɔc kɛ na thi̱n ɛ wur na thi̱n ɛ cɛ te thi̱n diɛw ɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca wä lor ya jiö ma lätdi ma yɛ gɔaa ji̱ ji̱n ji̱ la wur mi di̱i̱t bi wä ro̱ŋ kɛ wuɔr wen ɛ kɔr ja̱a̱ni. Kä mi wac wä cop ɛ nya bo̱r jiö ma bi wä cuuc kä ji̱n gua̱n na nyuuri ber bɛ nyuuri cɛ jiɛn Gatkiɛk Tul cɛ jɛ ben bi nyuur dhɔrɛ. Ja dhɔrɛ kä Panyaŋ rɛy luaadɛ cɛ nyuur luaadɛ. Ba lɛ lɛl ŋun ɔ cɛ la dieen mi wur mi di̱i̱t mi nyuur jɛn luaadɛ kalas. Ca luɔr dhɔl kɛ cɛ wä nyuur cäŋ ca gaat kɛ jiö luɔr guru na bee cäŋ kɛ ɣöö jɛn a diet wec. So nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ nan te Gatkiɛk Tul ciɛn te mɛ ja dhɔrɛ. Lakin nɛy ti kɔŋ ti̱i̱t in kɛn tɛkɛ mi nɛn kɛ kɔr Bol Makuei. Ka wurä mic gua̱a̱p wä lɔŋ thi̱n guɛyni ŋa̱t ikä. Kɛn ci ɣɔ̱ kac kui̱ yiëër mi ci gaar ci thɔr biɛl kɛn cikɛ lɛ cop wi̱ni mi. Kua ko̱r in kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r cikɛ lɛ cop wi̱ni a i̱ pal wi̱ni mi. Ɛn ba ku ji̱ yiëër dhɔl kɔn la juɔc kɛ naath nɔmɔ cɛ lɛ a dal ji̱ a i̱. So ruac ɛmɛ kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ ci tuɔɔk in täämɛ rɛy dhuaaran kä Greater Lɔw kɛɛliw. Rɛy dhuaaran dɔ̱diɛn ka yöt jathin ka ko̱r wi̱ni mɔ bä, lakin rɔn wanɛ mɛ thilɛ mi ci tuɔɔk kä kɛ ni pan kɛ thiaŋ thilɛ ko̱r mi ca tɛɛr thin rɛy dhuaaran. Rɛy dhuaar kä Pangak bakɛ bä gɔaa bä, rɛy dhuaar kä Eastern Nuer Jikäny ŋuɔ̱tdɛ gɔaa lɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ jɛ bä thilɛ mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk thin. Kä Western Nuer bä gɔaa thilɛ mi ci tuɔɔk rɛydɛ cikɛ bakɛ mal. Tin muɔ̱ny muɔ̱ny ni kɔn rɛydiɛn mi ci duɔl liŋ bä, lakin mi ka̱n detail kɛ jɛ ca dee kam ji̱. Rɛy dhuaar kä Central Equatoria bä, cɛ lɛn a ba bä thil mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ thi̱n kɛ ɣöö ta̱a̱ na jäl kɛ kɛ ŋa̱a̱ri ciɛ ɣän spokesperson diɛn. Rɛy dhuaar kä Eastern Equatoria cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ ka jäl bä ɣöö dɔ̱ŋ bi bi päl kä Torit kiɛ dɔ̱ŋ bi bi päl kä Juba kä Gumba kä Cɛrkat thil ram mi ŋäc jɛ. Ti ri kɛ läri tɔt ti bä kam yɛ kɛ run waŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ci Gäräŋ a te nya liɛɛr cɛ ruac mi nan jiö yɛ ɣöö nɛnɛ te nɛy rɛy lɔkä ɛn tämɛ muɔthɛ ni in kɛ wä di bä tin diaal kɔn lat kɛn diaal kɛ ka̱a̱cni. Raan kɛ ci lɛ wi̱i̱dɛ nɛmɛ kɛ ka̱a̱cni kɛn diaal. Min la thuɔ̱k bɛ jɔɔc in tämɛ kɛ thaa 10 mɛ wä kä thaa 11 wä kä thaa 12, min la thuɔ̱k ba kam yɛ kä TV dun. Min la thuɔ̱k dee ɛ jɛn an bä bä kam yɛ bä yɛ jiök wee cɛ cuɔth inɛ kä yɛ cuɔth inɛ ko̱r. Cu in tämɛ kä Pajut jathin cɛ rɔ käp wi̱ni mi. Thilɛ jɛ gua̱a̱th mi kuɛl ni kuɛl mi dee ruac kɛ ji̱ thilɛ jɛ. Ŋɛm ŋɛm nyam a lual ja kɛɛl kɛ kɛ wi̱ni mi thilɛ kɛ mec kɛlɛ jɛ rɔl Gatluak, Marial Gatluak. Ja kɛɛl kɛ kɛ wi̱ni mi thilɛ kɛ mec kɛlɛ. Min bi tuɔɔk ni walɛ ba bä kam yɛ kɛ kɔr thaak kä mɛ dɔ̱ŋ bi wee ben kɛn ti giɛn ti. Mi wä kɛ wä thuɔɔk yɔ ta̱a̱ nan i̱ thuɔɔk jɛ bä ruac kɛ kɛ ba luɔc yɔ kɛn ba jɛ bä kam yɛ kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ cɛ liŋ ni jɛ. Bia tekɛ mal kä guɔ̱ɔ̱r ɛŋä kä la ciar jɛ kɛ wä bi nɛy tin kɔn la jiɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛ kɔn. Ti la lɔcdiɛn ɛ jiɛth kɛ mi nan ɛ kuɛy kɛ kɛn kɛ wä nan kɛ bikɛ tekɛ kɛ ŋäc mi gɔaa ɣöö nɛnɛ mi nan ci rɔɔdɛ la̱t. Ɛ jɛ nɛmɛ. Lakin mi nan te rɛy dhuaaran thilɛ reinforcement mi go̱o̱rɛ pal Nyabiɛl, thilɛ reinforcement mi go̱o̱rɛ all reinforcement. Kɛn diaal ka̱n wi̱ni mi thilɛ gua̱a̱th, thilɛ gua̱a̱th kɛl. Ɛn raan tɛm wi̱ni mi kɛ ɣöö jɛn ca kɔn la lär mi la lar yɛ wur mi la cuali ŋa̱t kä kɛn kɔn lar mi jiɛ cäŋ mi la wi̱i̱ kɔn jɛ wä luny ca kɔn la lär ɛ gɔaa. Kɛ ram jiö yɛ yɛn wa yɛ nä. Mɛn gatkun mɛn mankun ma gɔaa kɛ kɔn nɛy diaal ka̱n wi̱ni mi thilɛ reinforcement mi go̱o̱r kɛ mi wee wä tekɛ mi nyan kɛ kɛ ŋa̱r kɔn cɛ bi la duɔ̱r reinforcement kä mi wee yɛ jɛ. Ni walɛ mi wi̱i̱ nɛn walɛ cä di̱i̱t lath wi̱i̱ wä liŋ i̱ yɔɔ cä kɔŋ lath ni di̱i̱t gua̱a̱th ɛmɛ kä TV dun wi̱i̱ ŋɔ nɛn cä bɛ raar wi̱i̱ lath ni di̱i̱t ku rɔɔdu nyɔk muɔc di̱i̱t wi̱ni mi. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ ŋa̱r kɔn ca lat di̱i̱t ni jɛn ca jɛ lat ɛ kɛn. Kɛ nɛy tɛ thiaŋ te yiëth kɛ thiaŋ te rɛydiɛn kɛ nɛy ti ca kä banɛ kɛ nɛn ɛ walɛ gua̱a̱th nan bi ko̱r ɛmɔ mi wee wä thuɔ̱k. Banɛ kɛ nɛn mi wee kään yɔ ɛ kään kɔn kɛ nɛn. Ok, ba nyɔk kɛ luc yɛ bä mɛ canɛ nɛn kä mɛ lakin kä guɛy jɛ banɛ kɛ nɛn ɛ walɛ bikɛ ruac kä social media kɛ ŋa̱r dee ni tɛ thiaŋ te ca käp. Jɛn ɛ kual a lar ɛ yɛ ɣöö nɛnɛ mi ca kä käp ba kä nyuɔth kɛ bi wuɔt wuɔtdiɛn cu tekɛ wuɔt wuɔt mi ci ma jɛl. Ni ɣöö mi ci na nɛn yɔ ca kä käp ca kɛ nöŋ kä social media ji̱ ram dɔ̱diɛn ma cua wi̱i̱ gaak lakin ɛ lät tɔrɔ turuk la lät ɛnɔ. Lat ɛn a la lat gaani kɔn tin kɔn la nya bo̱r jiöni. Ja piny wi̱ni mi thil ram mi ŋa̱a̱kɛ lat diɛn a lat kɛ kɛn thil ram mi ŋa̱a̱kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö gaari nya bo̱r jiöni thilɛ kɛ social media. Ɛ jɛn an bi ŋa̱c nɔmɔ ram mi ci nɛn kä social media ci nya bo̱r jiöni nööŋ jɛ mɔ. Gaari tin kɔn la nya bo̱r jiöni thilɛ kɛ social media kɔn gaari la dee ni te nɛy kɛ social media. Ɛ jɛn la yi yɔm wi̱i̱ ran nɔ nɛn yɔk kɛ kɔn gaari dee ni te kɛ social media te cikɛ gaari tin kɔn la nya bo̱r jiöni te kɛ social media. Kɛ all nya bo̱r jiök kä nuɔ̱ɔ̱r kɛ liw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca jɛ warning ɛ wa bɛ yiëë kɛ kumɛ South Sudan. Kɛ manikiɛn ba kɛ näk kä ba guanikiɛn näk. Bi kulɛ nyɔn ŋuk kɛ liɛp biɛ liŋ kɛ liɛŋ ca lan jɛ mɔ. Ɛn i̱ bia tekɛ mal yɛn Nuäär ba yɛ gui̱i̱r muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba yɛ nyɔk kɛ käm news kɛ wä ki̱th thaak in te dɔ̱ŋ bi wee ben tɔ kɛ wee ba yɛ bi la̱r mi naan dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ la̱r rɛy dhuaar ko̱r jathin in täämɛ kä Pajut thilɛ mi ŋa̱a̱k jɛ. Ɛn i̱ wee yɔɔ ba ben la̱r yɛ. Min bia ŋa̱c ɛ wee Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ Puɔl Naŋ kɛ Gäräŋ Ateny ruac mi naan kɛ nɛy ti diaal kɛnɛ kä Pajut kɛnɛ kä Poktap. Sorry, kɛnɛ kä Poktap ka nyuur ɛ thi̱n liɛp kɛ wee dɔ̱ŋ ba na ba wuror ba käp. Lakin kä guɛy jɛ bɛ nyan walɛ gaar bi ŋuani ni bi ŋuani wuɔr Pajut kä wuɔr jɔamɛ. Nɛmɛ kä bi ŋuani wuɔr ɛ ga̱a̱c kä kɛ walɛ mi wa kä wä ri̱t walɛ bi ŋuani wuɔr ɛ ga̱a̱c kä kɛn Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ Puɔl Naŋ bi ŋuani wuɔr yɛn bi ŋuani wuɔr ɛ ŋɔc gar ga̱a̱c yɛ. Kɛ wuɔr gar ga̱a̱c dan cukɛ wä over speed kɛ thɔr biɛli. Cukɛ wä over speed cu thɔr biɛl wä ra̱a̱k kɛ yäk. Wä cu buɔr i̱ thiaŋ. Ɛ jɛn mi bi ciek kɛ ŋuay mɛ kɛ gaari thɔr biɛl kiɛn bikɛ yiëë walɛ kärɔ mi wa kɔ juɔc kɛ walɛ kɛ gaari thɔr biɛl kiɛn bikɛ yiëë kärɔ wi̱ni. So nɛmɛ ɛ jɛn nan dɔ̱ŋ dee kam yɛn täämɛ bia tekɛ mal banɛ nyɔ jiŋ ni walɛ ba yɛ bi lar mi nan. In dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ lar rɛy ko̱r rɛy dhuaaran kɛɛliw. Kɔ bia tekɛ mal.